Það er nóg til er yfirskeipt 1. mæ að þessu sinni. Þannig minnum við á að samfélagi okkar hefur alla börði til að deila gæðunum þannig að enginn þurfa að líða skort. Þegar harnar á dalnum innan heimilis eru viðbröðin ekki þannig að heimilsfaðurinn fái meira að borða en aðri minna. Nei, því sem eittir skiptana er deilt með sangjörnum hætti milli heimilisfólksins. Þegar gesti byrja gardi, þá er gefið það sem hægt er af gestrisni og gjafmildi, gerna með orðunum, það er nótt til. Í okkar ríka samfélagi með gjöfulum fiskimöðum, orkunni sem streymir um yðrum jarðar og eftirsokna verður í náttúru á engin að líða skort. Það er allir heyrast frá viðsemmjöndum og jafnvel stjórnvöldum að launa Íslandi séu of hág. Útflutningskreinarnar eiga ráð að hvað setja skiptana og meiri aga þurfum við á vinnumarkaðin. Í orðunum líkur skilningisleysi, gafat stöðu þorra launafólks, að við séum ekki bara almennt sátt við okkar. Gott og vel, förum við nokkur þau atri sem það þarf að bæta úr til að svo okkur við sátt meginn ást. Í fyrsta lagi þurfum við öll að njóta öðlindan okkar Það er að ekki að ganga kaupum og sölum eða að vera seldara rækvirði í samningum við orkufrekk stórfyrirtæki sem koma hér, sér hjá skattgreifslum hér á landi. Það verður enginn sátt á meðan risatnir í sjávarútveginum hafa 42 miljardar í hagnað en greiða einungis 4,8 miljardar í afnóta auðlindinni. Það verður heldur enginn sátt á meðan þeir ríkustu komast hjá því að greiða í sameila sjóði hvort sem er með skattaöndaskotum, skatta ívilnunum eða aflandsfélögum. Það verður ekki til að auka á sáttina að veikja eftirlitstofnanir og auðvelta þannig sviðk gagvart almenningi. Skattana og auðlindagjöldin á að nota til að styrkja velferakjærfið og koma í þannig fyrir að fólk þur ekki að velta fyrir sér hvort að við efna á að viðhalda heilsuðsyni. Við getum öll notið mentunar, og þess að kerfi grípi í raun og veru þau sér dett út af vinnumarkaði. Örorka eða aldur verði ekki ávisun af fátækt. Eitt stærsta viðfársefni samtímans eru húsnæðismál og þarf stór átækt til að bæta úr þeim. Skortur á góðu húsnæði á viðræðanlegu verði leiðir af sér að und fólk getur ekki komið sér upp þakki yfir höfðið. Búsetta í óviðunandi húsnæði er ennstaðarind og hefur nú þegar haft skjálfilegar afleðingar. Það getur engin stjórnmálflokkur skila auðu í húsnæðismálum en verkkalsefingi mun ekki liggja á liði sínu frekari fyrirtægin. Við kræfjumst þess að félagslega hugsun verði uppbyggjiku húsnæðis því henn frjálsi markaður mun aldrei geta mætt kröfum um gott húsnæði fyrir okkur all. Í umræðu um kaup og kjör er látið að því liggja að uppbyggjig launa í íslensku samfélagi sem miklu í stein, að það sé eitthvað sátt um hvaða störs ég verðmætust til að mynda að markvaldar greinslur gangi til þeirra sem sísla með peninga á meðan þau sem annars fólk eru talið verðskulda minnst. Við búum hins og er ennvið skiplaðt vannmatt á vinnuframlægi hvenna. Sum mentun er metin til launa en önur ekki og nýst jættskipting hefur litið dagsinsljós í vannmætti á vinnuframlægi og mentu fólks af ællendum uppruna. Atunleysi strikkingar og vinnumarkasúræði hafa aldrei verið í aftýðingja mikil og síðast árið og sínt okkur hvað örgiskerfin er gríðarlega mikilvæg, en líka hvað þau geta döga skamt. Það er algjört metnaðleysi, það gerar aðfri áframhaldati atunleysi og tími til að gera stór áttak í atunnsköpun og standa við stóru orðin um óbyrberar fjárfestíkar. Þær fjárfestíkar er ekki bara verið byggingum og steipu, heldur ekki síður í fólki, þjónustu og hugmyndum. Nú ómar söngurinn um óvalið launafólk og greinletta sérhagsmyndu öllin að hætla að kenna launum fólks um allt sem miður fer, í heimsvaraldri og djúbri greppu. Þá er gott að spyrja, hverjir eru í raun og á valdir í íslensku samfélagi? Svarið er meðal annars að finna í skattskrá ríkisskattsstjóra, í greinikum hagstufunar og í sumum tilvikum á aflandssegum. Það undarlega ástand sem við búum við nú í meira en ár hefur afhjúpað bæði styrkleika og veikleika í okkar samfélagi. Lengst af hefur okkur tekist að sótt veri okkur án mikið til að valdbúða. Við höfum verið sammálum að standa saman og hugsa um heldina. Við gerum öll okkar til að tryggja helsu allra. Við höfum leitað í samtryggíkuna, en það er hún besta vörnin. Samtryggjika kerfin okkar hafa líka verið hortsteitt baróttunar, hvort sem umræðir atunleysistryggingar, helbriðskerfið eða mentakerfið. Það er augljóst af þeim löndum þar sem einstaklís hyggjan ræður öllu hefur veira náð betri fótföstu. Svarið til framtíðar lítur því að vera aukinn samtrykking, hvort sem er í veiruvörnum eða öðrum. Það er nóttil. Ég ósku ykkur öllum til hafmyggjumum 1. mæ og áframhaldandi baróttu gleði.